12 шықәса инаркны 16 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ҳреспублика еиуеиԥшым ашколқәа рҟынтәи ашкол хәыҷқәа рыԥхынтәи ԥсшьара мшқәа рхыргоит аҵара аминистрра дара рзы еиҿнакааз ахәыҷтәы лагер аԥеиԥш аҿы. Ҳара уажәы аус ҳауеит Очамчыратәи алицеи-интернат аҿы. Араҟа иахьа 100-уаак инарзынаԥшуа ашкол хәыҷқәа ахԥатәи гәыԥны иаднакылоит ари алагер. Арахь дымҩахыҵраны дыҟоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба. Ахәыҷқәа уи иааира ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп. Ахәыҷқәа алагер аҿы рыҟазаара иалагӡан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла рхы аадырԥшуеит. Уажәы сышьҭа аҩы жәбоит, аекологиатә квест захьӡу аусмҩаԥгатә еиҿкаауп араҟа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи иддырбоит ироуз атеориа анаҩсан аԥышәараҿы аӡы ихәашьу арыцқьара апроцесс шымҩаԥысуа. Иҳәатәуп иара убасгьы иахьатәи амш иалагӡан араҟа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаау. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада даҭаан ибараны дыҟоуп ахәыҷқәа акрыхьырҿарҵо акрыфарҭатә ҭыԥ, иара убасгьы рымш шеиҿкаау изеиҭарҳәараны иҟоуп. Иҵегьы абраҟа иазгәаҭатәуп ари алагер иара ҳаԥсуа культура, ҳбызшәа, ҳқьабзқәа иргәылыжжуа ишыҟоу. Араҟа иаауеит еиуеиԥшым аспикерцәа ахәыҷқәа аус рыдызуло. Иара убасгьы иахьатәи аиԥылара иалагӡаны дара иҭрыжьраны иҟоуп Аԥсны аҭоурых ашәҟәы, дара ргәаанагарала уи аҭыжьра шеиҿкаахо, иаҭаху иаҵоу амаҵамақәа зегьы дара ирнырны ашәҟәы ҭрыжьраны иҟоуп. Иара убасгьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изы иазырхиоуп араҟа еиуеиԥшым азҵаарақәа, урҭ рҭакқәа иара иҟаиҵараны дыҟоуп. Абри амшынҵа ишәаҳҭаз, амшынҵа иануп, аԥхьа ҟаҳҵоит, абри замаҵра шьҭашәҭуеит. Кадры снимаю, как она смотрит. Лымпада уи аӡы цқьаӡа иҟоуп, уажәы иҟалоит. Шьҭа шәылахара аӡы рыцқьаны ишыржәуа жәдыруама? Иаҭаху амаругақәа зегь шәоуа. Ари аҭоурых иазку ашәҟәы ҟаҳҵеит. Луна Паул-иԥҳа сара сырҵаҩы лоуп, сыклассны ауп ҳаузышьҭуаз. Даара сгәы хыҭ-хыҭуа иҟалеит, абыржә ҿыц ашкол ашҟа снеизшәа лара данызба. Арҵаҩ бзиа, ҳаҭыр зқәысҵо. Иалыркааит ҳфырхацәа Леон Аҩбатәи, Владислав Григори-иԥа, Нестор Лакоба, Келашбеи Чачба. Абра ирҩит дара, абас иҳамоуп ҳара хықәкыс иқәҳаргылеит, 100 шықәса аамҭа аҭоурых нас ииасхьоу аамҭами, ҳара иҳақәлацәа рҳәеит, 100 шықәса, 200 шықәса раԥхьа анҵлак рҳәеит, убри рзы ацҳамҭа рзаҳҩуеит, избан ҳара абас еиԥш афырхацәа зал, даргьы ҳара ҳақәлацәа анааилак, алагер аҿоума, џьароума сыздырам, ашәҟәы анаадыртлак, арсага ашәҟәы ианаԥхьалак, еилыркаарц изусҭцәоу абарҭ ҳфырхацәа. Дара рнапала ирҩит. Ҳара Леон Аҩбатәи далаҳхит, избанзар, иара Аԥсны аҭоурых аҿы иреиҳаӡоу аҳцәа дыруаӡәкын. Иара инапхгарала Аԥсны ихьыԥшны ҳәынҭқарраны ишьақәгылеит. Аҳәынҭқарра арӷәӷәеи аҳәаақәеи рырҭбаареи ажәлар реидкылареи рҿы даараӡа ихадоу ароль наигӡон. Ари ахәыҷқәа ркрыфарҭоуп. Араҟа мышкахь ԥшьынтә акрырҿарҵоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭаҳәан иарбан меню ахәыҷқәа ирыдгало. Ахәыҟаҵаҩцәа иазгәарҭеит, ахәыҷқәа ракәзар, ирзыҟарҵо зегьы гьама хаала ишырфо, ишыргәаԥхо. Ажәакала, араҟа аҭагылазаашьа ахәыҷқәа рхылаԥшразы иахәҭоу анормақәа ирықәыршәаны еиҿкаауп. Ргәыԥ аҿы дара ирымоуп рхатәы девизқәа, аӡәы џьоукы Абрыскьыл рыхьӡуп, џьоукы ахәыҷқәа рыхьӡуп, џьоукы аҵарақәа рыхьӡуп, убри иҳәаны гәыԥ-гәыԥла иҩналаны рхәы абраҵәҟьа иргоит, есыҽны ирымоуп ашәыр, есыҽны ирымоуп ихьшәашәоу акомпот, ачаи хьшәашәа, ачаи, амасла, зегьы-зегьы ишақәнаго еиԥш акрырфоит. Баҭа Зураб-иԥа, шәара шәаныхәыҷыз ашкол ахь анцара бзиа ижәбозма? Саныхәыҷыз даара бзиа избон ашкол ашҟа ацара, избан акәзар, ашкол иацу адырра, ашкол иацу аиҩызара, ашкол иацу агәыбылра, аԥсҭазаара уаналаго аамҭазы, уи даара акалашәа угәаҵаҿ иаанхоит. Ара сыҟазаара акраҵанакуан ҳәа изысыԥхьаӡоит хаҭала са сзы, избан акәзар, ҳара иҟаҳҵо зегьы, ҳнапы злаку зегьы уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш, уаҵәтәи ҳажәлар рҭагылазаашьоуп. Уаҵәтәи аамҭа ҳаналацәажәо, хымԥада, шәара шәоуп анаҩс ашәышықәсқәа ирҭагӡаны, ҳажәлар, ҳмилаҭ еиқәырханы иаарго зегьы уаҵәы иацзҵаша. Ҳара ҳлагер аҿы аԥсуа музыкатә инструментқәа рырҳәара ҳдырҵеит. Шәара еиҳа бзиа ижәбо инструмент арбану? Бзиа избоит аԥсуа икәашара, ишәаҳәара, избан акәзар, абри аԥсуа иашәа, иажәа, икәашара, иара икультура ианубаало ҳажәлар знысыз аҭоурыхтә мҩа. Ҳажәлар агәырӷьарагьы ибзианы ишрыдыркылоз, ауадаҩрагьы хаҵаҵас ишрыдыркылоз, абри зегьы аԥсуа иажәеи иашәеи рҟны ианубаалоит.